Masapen in tuni jong Pathen in damna phat pha eipeh uva, phat sot tah hiche video hung kisem jou lou nung sanga tuni Pathen in phat kilem eipeuvin, tunia hi Churachandpur Lamka sah Songpi muna hi, hilai Back to Life Rehabilitation Center muna lhagao huhhingna camp kanei un, jan nilhah chu camp achai jan kamang khom un, Pathen lungset in camp lolhing tah in akichai in, tu jingkah hin hiche center muna Pathen lhacha, chuteng le Pathen mancha, hiche Back to Life BTL Rehabilitation Center hin phutdoh a Director pa toh phat chomkhat iman khom diu ahin, ngainom umtah, chuteng le lunglut umtah, chuteng le ajaho dinga jong phatchomna thei tah, tunia hi ama toh kihoulimna ihin nei diu ahin, abula kona achai gei lunglut tah a neina ngaipeh diuvin abonchauvin Pakai minin temna kahin nei un ahi. Ahe jong na um diu ahin, ahelou jong na um diu ahin, hiche center mun hi tu le tua dinga hi Churachandpur a jong center hi mun phip khat aumin, chuteng le Sadar Hills a jong mun ni mun thum aumin, ahinlah tu le tua dinga khamthei bol ho kikepna center lah a dinga hi kahet khel louva ahile image asunga um tamna pen jong hiding ahin, hia chu hiche asunga akimanchah dan ho, anopna hihen lang, ahatna hihen lang, ijakai hi tunia hi Director pa toh kihoulimna kahin nei ding ahin, lunglut tah a nana vet diu hi abonchauva kahin temnau ahi. Amasapen in, ahe ho chun heta jongle ahelou lai ho a dingin tunia katou khompi, kavei langa hung tou hiche BTL Center hin phutdoh Director pa hi ama le ama kiphondohna khat hin neisah inge kating, teng le aban thudoh ho chu aban bana kahin nei ding ahin, tuin Director pa in ama chang kiphondohna amin hihen lang, chuteng le gollhang ham, ji le cha nei ham, a family background hijongle themkhat achomlam thei tah a kiphondohna hin nei le chun kipa um inte o. Kakipah e. Kei hi kahile, kamin ahile Jamkhohou ahin, Haokip. Kachenna mun hi ahile, tu le tua dinga hi permanent hi ahile, Tijoujang kiti in, ahinlah tu le tua hi, Tijoujang pa hi, grouping ahung kisuh in, hiche lai Songpi mun a hi grouping kahiuvin, kho hi kho nga tabang hi grouping kahiuvin, hichea chun. Ahinlah hiche kabolna mun, hiche ministry umna mun hi ahile, Songpi ahin. Kei vang chu ahile, kachenna, kakho haosa chu, kakho chu ahile, Tijoujang ahin. Chukit le kei hi kanu toh kacheng khom uvin, kapa hi 2011 kum hi ana bei tan. Kanu toh chule ken jong ji kanei tan, kaloinu hi Jiribam Phaitol ho ahin. Chule tuhin kaloinu toh hin Pathen goupeh chapa li kanei lhon in. Alenpen hi Pathen jalin kum 13 hung lhing dingin aum tan. Tu le tua hi insung family mong mong hi kei kanaote kei penkhompi mong mong hi pasal khat toh kaum khom uvin. Ama hi ji nei nailou ahin. Kanu toh ama toh kei le ka inneipi le kachate toh kabon bon uva hi mi get kahiuve ti hi kahin seidoh thei hinte. Kipa umin, tunia hi kei jong camp a kathuseina kaha pan thim jeh in ka aw hi themkhat alheh in, hijongle lunglut tah a ngai thim thim a nana ngai diu hi mai intin, thudoh aban bana kahin doh ding ahin, masapen tah Rehabilitation Center hi mun ijat ham khat aum tan. Hilai, hiche khamthei bol ho vetkolna tiu te. Eiho pao a dingin na. Amaho ivetkol nau hi, hiche evangelist a kona rehabilitation center bol dinga, na thanopna chuteng le Pathen kouna na chan ham, na burden ham, ahilouva ahile ipi doi le tup na nei a, hiche evangelist na na toh jing lai a hi, hiche center mun hi na hin bol ham ti hi, na doi na tup chuteng le Pathen in na kou dan, na burden ho hi themkhat nan sei thei dem na? Enge, sei thei ing kate. Hiche kan bol lona burden pa hi, athu hi asao thim hijongle achom lam thei pen a ding chun hin sei in katin. Kei hi kum 2016 October date 24 ahi, ana pengthah kahi in. Ka pengthah masang in kei jong hi, chilhang le gamsung ahilou le mun tina ka chena tin ahi, vetset tah hin khomang kana kha in, ajeh chu khamthei jeh in hin. Nasatah lhang sunga jong hi min tot jo lai nei jeng hitia chu. Na la kom la alum le le tabang hitia chu ahilou le. Gari a jong passenger ho a jong hi i tou phat jong le mi hin, mi ni hin i lu lang, i keng lang hi panga le doh tho ji. Achunga tou ho chun, akeng a, ita hi eima hi chut pha a, tot jo lai lhau va. Khumun i lhun phat jong le hin hitia chu, kum lha thei lou, i lih lha tho ti ho jong hi chan gei khop, hi lin jong chun dinmun jong hi kana chang pha in. Ka ga ngaito na hi le kum 2016 in hin, nupa camp a hin, Pastor Hosei, ECA Pastor Hosei hi, ama hi camp speaker ahi in. Ama a kon in chun ama speaker hina a kon chu Pathen thu ka hin ngai jin ahi le. Mihem khat a ding in hin chonsetna ahilou le. I bol ho hi ahoi lou te ho hi kisih a Pathen kom i bel a le. Chonset ngaidam thei Pathen akinei ti hi kicheh tah ka hin mu phat in hin ken jong. Hiche a hin chonset ngaidam ka hin thum in ka hung kikhel in. Ahile hiche jou a pat chun kei jong ka mo um thim thei tapon ka lungthim a Pathen natoh ding bou hi aum in. Ka ga ngaito na hi le kei ka insung ka family background pa hi ahoi lou tah ana um ahi in ipi ham ti le. Ana ve jousen jong, i kitilkhouna thei din hin sei mai jing ta lang. Ka pa hi, ka pa te mi thum ahiuvin, ka pa te mi thum lah a hin khat chang Pathen na atong pouvin chule. Ka pa te ni bolpen chu ipi ham ti le thu doi na, ti ho hi 93 a jing a jong hi kei jong, ga sei din chun ka lin thim ta, hiche lai phat jing in jong hin ka pa te ho hi abon hin hin, khamthei, ipi ham, ju le sa, ahilou le, chukit jong le, doi ho na. Ti ho nasatah in hin ka insung uva hin ana bol nalai uvin. Ka pa jing jong hin doi ho jong achai jong ka he nalai jin na. Amaho hin ipi ham doi lah a jong chu ajat jat aum in. Thih doi ti ho jong hon na. 93 kum lah dunga jong chun inkote ho toh i kidou lai uvin jong chun nasatah in ka insung uva keiho hi, hiche hi, ana kiveng jat dan ka pa te hi ana um uvin ahile. Hiche vangset umtah in chu hiche dinmun chong chi chen le ka pa te hi abon in ahung bei tan na. Tin chun ka pa te thum hi abei tan, ka pu te jong abei gam tauvin, ti ding ahi tan. Hiche dinmun hi kahin to phat uvin hin, kei jong ka veidong mama jing in. Hijeh a chu Pathen na hi kahin ven le Pathen na toh lou kha apoimo e, ka pu ka pa ten jong Pathen na tong man talou hile. Ken Pathen na ka toh lou le leiset a hi ka khanggui u hi aboi ding aum tai tin hin kahung kipedoh in Pathen na tong ding kahung kalson in. Voluntary in hitin chun ka jo kham kham in chun thei kham kham chun mi het kham chu hih jong le hitin chun ka jo kham kham chun Pathen na kahin tong in. Testimony ho sharing hi nitin hin, khosa kholhang a hin tin ka vah le in ahilou le gamlha jep gamlha jep in tin chun kahung che, kahung che in. Hitia chu kahin che, kahung che lai tah in hin ken jong khamthei i gamsung u hin khamthei nasatah a hi ahung che phat in hin kei jong camp crusade na hitin chun loi le pai khat le ni toh hitia chu ka che lai tah in hin. Hiche lang ka kho ahilou le ka houbung sung ka lhang sung hi ka ven ahile ka tudol ka chadol keima insung mi tah ti ho jong hi nasatah in hiche khamthei hin ahung lhu gam tauvin. Kei camp crusade na ka che che jing ding ahilou le, mun tina program a ka lhai lhai jing ding, hiche lang ka vet le hithei talou. Hiche dinmun chun kei jong ka pohna nahung sang in kei jong hi nikhat ni ka kigel in ahile program kila la hen nang jong le insung jong tongkha ta hiche khamthei in. I lhang sung, i gamsung, i tu, i cha hinkho jong tongkha ta hiche kei ka kimo het, mosah hi adih poi. Gamdang mundang a ka vah le le sang hiche hi bol tang a tin hin kahung kigel in ahile, hichea chun program abana jong hiche lai mun a camp a ahilou le lai crusade a che ding ti loi le pai te ho chun program hi fill up sa hi tamtah um ahi jeh in chun. Ka kigel lha thei kit pon ahile chun hin Nehemiah prayer ma hin Pathen ka dong tange. Thil ijakai itoh ding itham ding jouse Pathen idoh le apha in. Pathen dong lou a toh kiti hi kitong khel nom a katin hitin chun Pathen kaga dong tan. An ngol in ni thum le jan thum hi fasting kaga bol tan. Hichun chun ken jong hin nasatah Pathen, ipi ham katoh dinga nang pha nasah hi, nangin pha nasah sah katoh ding ahitai. Tilin chun a rehab hi tua Sadar langa, khu langa kasei dinga, ngailut rehabilitation center khat um ve khot, hiche khon khat ve kaga kimang in. Evangelist Lunmilal ten kaga kimang lhon in ahile. Hichea chun rehab hi kibol le apha ding ti ho hi ken jong cha kon in chu chan ham kan geldoh hung um in. Ahivang chu eima a kon in chun amo potdoh thei poi, Pathen doh angai tia chun kei. Hichun Pathen dong kache in. Ni thum le jan thum hi nasatah Pathen kahin bon tan ahile. Kalungthim kigelpeh chu, hiche lai lhang a hin. Hiche bol in Lamka sunga jong hin gasei ding chun, eihoi Thadou speaking langa hin gasei dinga chu, Overcomers pa chun abol in ahivang chu mi tamtah koi thei lou. Chulai tah chu adang jouse nga thi tabang hung um tan na. Boi jeh in chun. Ahile cha chun kei hin, chikpo na jal chun kahin bol in ahile. Koimacha ipi ham khutia, mi tamtah koi chu ani um poi hichea chun. Overcomers pa khu, ama khu ahung, ama pa jong chu ahung bei kit tan na. Overcomers stage ahung bei phat in chun, chulai hin mi tamtah ahung lenglut tan ahile, chua chu adang um nai poi na. Tua thah ho, eiho Churachandpur a hin tun hin sagi langpi ahung lhing tan, get langpi kahung hi tauvin. Hiche sese hin. An khat khat an ti chun an bol, an bal den ni, an bol, an bol kit u le. Hitin chun tun hin hel khat chu ahung nom dom tan, hitin chun ken jong. Nasatah in hiche ho kan pohnatna jal in chun, hiche hi kibol le patan, hiche lhang a hin khat kibol le, Lamka sung town area hi bon in hin jon thei intin, tia jong hi kana gel behseh jong ahipoi. Kagel pen hile amasapen a keiho lhang sunga tu le chate, ahilou le naote ho na. Eima insung mi le lhang sung mi beh hi, ijat ham khat beh hi, hentup ding. Khulha liuai phat mi chu hentup ma cha chu hentup ma. Pathen thu seipeh uva mo chu huhhingna thu seipeh diu. Hichu ti hen lang le mi ijat ham khat chu kihuhdoh a jong le aphatai tin kakigel in. Pathen jal in chun chu kalungtup pa chu Pathen eisuhbulhit peh in. Lhang sunga tun jong hi ijat ham khat hi akisemdoh tai na. Ankote jong kipah thei mama uvin. Ankote jong tun hin nasatah in akithopi thei tauvin amaho hin. Khangdong mi ijat ham khat chu lhang sunga jong hin akisemdoh jong um, akisemdoh lou jong chu um kit in. Ahipi chu jong le, hichea hin vang chun, ka burden dungjui in jong chun, Pathen kahin doh dungjui in chun kahin bol in. Ahile khangdong ijat ham khat chu lhang sunga ahung kisemdoh na hile. Aban in chun ahung che, ahung che na hile, tun hin, hichan hi ti hi Pathen in hin pui uvin ahi. Kipa um e. Bible in Paul in Galatia mite kom ahi din eima insung atahsan ho chunga thilpha ha bol ute ti bangin, a burden chu ama insung masapen ahin, anina a chu achenna area sung ahin, athumna a chu inam pumpi ahin hum a. Tunia hi society inam pumpi in iphatchompiu ahi ti chu Pathen kouna kicheh tah anei achan a kona hiche BTL Rehabilitation Center hi hung kiphutdoh ahi ti chu director pa kona ijauvin, kipa umin ahile aban, thudoh kahin doh be nom chu BTL Back to Life kiti hi amin hi nang nagon ham, ahilouleh committee ho natoukhom uva nasah u ham, ahilouleh Pathen nadoh a, Pathen a kona hetna nanei ham, hiche Back to Life Rehabilitation Center tia nasah pa hi amin hi themkhat naga sei chen thei diam na? Hiche Back to Life pa hi, amin pa hi, amasapen in amin hi kisem ding hin ken jong min chom khat kana gel in. Min chom khat Bible a min khat hi kana la in kagel a le, hiche hi kaga sei a hile hin, ipi ham, kilem lou khat hung um in. Akilem lou ti dan chu hichea hin u te ho Pathen lhacha ahilouleh evangelist Paogin na, Vaipu Paogin hin. Ama hi tun jong chulai man advisor ahi nalai na, advisor a kanei ahi in. Ama hin boi, hiche tabang chu ahile ken amin kahin sem thei dem tile, he o nang hin sem tong a ipi jongle katile aman hiche in pe ahi in. A Back to Life hiche isah diu ahi. Hiche ken amin hin sem ngat ta chu hiche evangelist Paogin in advisor ahi toh kilhon a chu amin jong aman asem ahi in. Ken jong hiche chu kaven ahile hoi kasa mama jeng in he o apha e. Hitabang chu ahile apha e, lhagao gam a hichan gei a chun nang jong vision nei nahi in. Amin nasem chu ken kasem sang hoi kasa e ta chu chu kajah jat dan jeng ahi ta. Apha e. Ahoi mama jeng in. Ahile tu le tua hi, Hiche center mun a hi inmate ho hi mi ijat tabang um jou ham? Tu le tu a chat a hi exact a hi 250 plus ho hi ti hin na. 300 vang hi, 300 ho vang hi anei thim in na. Ahinla lhing vang cha lhing jep pon na. Tu le tu a hi. Hiche center nahin phudoh a kona hi khat inmate hi atam pen a ijat ho hung umdoh jou a? Inmate hi lhangpi a 300 ti ding ahi in na. Mi lhangpi kin kana sem dol ta hi isei, kasei banga chu lhang sunga ding bouseh a kana sem pa hi gamtin in ana het phat na hi muntin in del tauvin. Ta hi Manipur, all Manipur sunga hi mi ana het phat na, ana del phat in chu ken jong extension program hi tin chen kan bol tauvin. Aphat la hun dungjui in chen kahung chal uvin ahile. Ningkum in chun mi 300 kahung lhing uvin. Mi 300 a pat in chun tin chun ahile mi 300 cha capacity ahin na. 300 khel cha la lou ding kati kakihou lha uvin na. Committee in 300 chan chu la ding aban chu anem hithei ding. Anem, asang chu hithei talou ding tia chu kabol u ahi in ahile. Hichan a lhangpi a 300 a kon chun tun hin a course in cha hi tulai hi tam in na. A course cha hi mi tu lha, August, September ti la chu course cha hi tam a tam ahin na. Ahile tua hung lut kit ho toh iga vet na le chun tun hin, ipi ham, a course cha a chulai mun a kin kaman den ho jong na. Tin chun mi 20 vel hi kaman den um in na. Chu outside kipotsah lou hi vang chu chulai mun a na. Hi kithopi ama voluntary a itoh den pi na ti ho jong um in. Amaho toh gom gom a chu tu chan a vang chu 300 chu hina lai hin hijongle na. Ipi ham asunga dan hoitah a jui hi 300 vang chu lhing jep lou. Atam pen tah hi 300 chan chu kana la u ahi. Tua vang 300 chu lhing jep lou na. Khamthei bol atam hi ikipah u ahipon. Ahinla, khamthei bol mi hijat in kisemphat ding lung agel a, a insung mi hon jong agel khohna ban uva, amaho le amaho jong kigel khoh uva, hilai mun Back to Life Rehabilitation Center mun a hi mi hijat lom lom hi, kahet khel lou le tuchung camp, lhagao huhhingna camp kibol jong hi akuveina. Akuveina. Akuveina hitan camp hung kibolpeh jing. Tahsa lama khamthei seh seh toh akikhen diu. Hiche hi hilai a ministry in adoi le atuppi pen chu ahipon. Hilai in adoi le atuppi pen chu khamthei toh jong kikhen ding. Chuteng le alhagao u jong huhhinga um ding. Ti hi doi le tuppi pen ahi a hi camp, huhhingna camp ho jong hi phatseh a kibol jing ahi ti chu ken jong tuchunga jong keima tah jong speaker kahi a chu themkhat kahin seibe hen lang. Ahile inmate ho hi pao dang ga tho, pao dang jep ga tho le, chuteng le gamdang, gamlha a kona, gamdang a kona hung um, um am ti ho hi themkhat na ga sei thei de. Pao dang tho hi ne, Kol jong um in na. Pangal jong um in. Chukit le ga sei dinga chu ho Kuki Zo society sunga chu kim keh hi, tribe nam kim hi kim in na. Tribe jouse kim a cha hi worship jong khu, ipi ham akipui dan hi, la ho vel jong khu na, kila khom collection abol khom a chaplain pa ahi in, assistant chaplain ahi in, counselor hem mo sin, eta la khom va chin na, pao nam kim a hi worship hi a lead jiu va ta hi, kimangcha khom jiu ahi in, chule agamla pi na hi ahile, Jiribam jong mi jong um in na. Chule Assam sung, Assam lang ho jong chu ani um ahi in na. Chule tun hin um hai um lou tam vang chu kahe chet tapon kei jong hin. Um nalai le kilom in mi ni ham hat na. Chule Moreh chan na. All Manipur hi um soh kei hi. Abon Henglep area ahilou le Leimatak area kiti ho na, Kangpokpi ho jong um in na. Ahilou le Sapormeina la ho, Kangpokpi lang hiche lang ho jong ho um uve. Mun tin gam tin mi hi Manipur sunga kim kei e. Ahile khat, mihem 300 lang khamthei bol, mi 300 lang na vetkol nauva hi staff hi itobang banga hi mi ijat nakoi a, itobanga hi na natoh ham themkhat achom lam tah na. Ti chu chaplain, counsellor, chuteng le security, ipi pi ham na. Chuho hi itobanga iti, staff hi iti na koi am? Staff ka koi dan tah hi, itin ka koi. Office a hin office worker hi mi ni ka koi in na. Office teni chu alhangpi a amani hin muntin gamtin hi amani a advice dungjuia hi toh thei ding ahi na. Amani chu in charge, hoitah ka pe lhon in. Full power ka pe hi. Amani atan jel lel hi, amani abol lel, adil lel hi ho chu kei kom hung lhung jiji na. Amani a kona chu abona hi security hen lang. Hijongle amani control jing. Security hi ti ding kha ti ding, tunia hitia khatia vai kipoh ding ti ho jouse amani abol in. Chule hiche chaplain ahung kan nei kit in, assistant chaplain jong aum in, chule counsellor jong aum in, assistant chaplain pa hi tu dia um hi in na. Ama hi soti a, thinglhang langa soti a, kin khat a pot in hung nai, hung kit ding chun aum in. Chutah le evangelist hi mong mong hi tun numei lang boipi khat jong, numei jong um ahi jeh chun na. Numei lang boipi khat jong warden ka lauvin. Abona hi le evangelist kithu mong mong mi li hoitah a, kei tailou mi li, kei puma chule mi nga na. Pathen lhacha mi nga hin phatah a ka vetsui u hi in. Hiche kilamkai lampang hi ahile amaho hi alhangpi a worship lang kiti popo, Pathen thu lampang a hung hi popo le, gospel lampang hi popo le, kei thu um kit, kei ha hi ki involve kit talouvin. Chaplain pa lamkaina, chaplain pa full power ka pe kit in na. Pathen thusei hung ding hen lang, camp bol ding jongle ama in ta chu, ama consign dungjuia chu na. Che kit uva, aman ipi ham, hiti din ka gong e anti chu aman, kei in pe lut kin. Ken cha a kona chu hetpehna ka nei jiji. Adih e, na chu tol thei e tia le, ta chu che jing, aman kivaihop jing oi tia chu ka kivaipoh hi. All in all a chu kei chun ka vetsui na, ahivang chu, ala side to side a chu, ipi ham, a vehicle ding, ahi khat ding ti ho chu ka sem to ana ka koi hi. Asunga hi i metcho hi, Seili im kibanga chu khamthei bol ngen ahi uvin na. Khamthei bol kiti chu a insung min jong ajo lou ngen ahi. A insunga jong anu apan adat ma ngen ahi uvin. Chuho hi mi 300 lang chai mun khat a umkhom ahi uvin. Kei abol kha jong kahi lou jeh chun kahepon, nakimanchah dan u hi nuijatna jong um maithei intin, chuteng le lunghanna jong um maithei intin, lungdon um tahtah um ding ahin na. Ahile i metcho a kona hi, director khat nahina a hi nang le natohkhompi staff ho hin i metcho toh nakisin nauva hi amaho langa kona hi hahsatna ipi, natoh ho hi seithei ipi um dem? Ahahsa nasahna. Nge. Hahsa kitoh hi atam in na. Atam e kiti le, ipi ham, gasei lel vang chu ipi ham jong le lhangpi khat chu sei lang. In metcho hi lhangpi a gamsung hi, jana le eiho hetsa hin. Dehsatna eiho Kukite chu khamthei bol ho chu, pia lou chalna lama jong angahna behelna, chalak ngai angahna behel a chu kit le, ale amaho hi achihnau jong jat chom le ahin na. Aching lou um kit lou. Thipna lama jong chu gasei dinga chu, ei mai pha di khat chang um pouvin. Hiti dinmun chu ahin, hiche lai hin amaho control hahna pen tah ipi ham tile. Security vang hi poimo pen in kahe in na. Security atam a le hin amaho hin security atam a le hin amaho hi, neo khat hi control nom uvin. Security ahung lhahsam thim a le amaho hi party group na, grouping hi asunga sem hat uvin. Ahile, hiche grouping asem hat jeh uvin chun buin lou ding tamtah hi ahung bui nom ji. Ka kipat til lam uva chun nasatah in kana bui ji uvin. Tu lam vang chu Pathen jal in mi ahung tam phat in asin nop tauvin na. Ahia chu asin nop phat in chun ipi ham kihei ti lam buina chu aum tapon na, mi ama lam a kitilkhou to uvin, akhat in apha chun, aphalou lunggel pa chun, nati ti gel chu dih poi. Hiti sang chu hiti jo e. Ti hi a kitilkhou to tho thei tauvin na. Mi ahung lhom la, alhom lai ka kipat til lang vang chu, ahung kitho jiu van tum got jiu na. Chuphat le chu jan la kimut lou, sun la kimut lou. Hitin chun kum keh khat tabang jin jen vang chun, nasatah in vang chun, akibui tho ve. Tan kibui, acha chu. Ahahsat pen tah chu ipi ham tia grouping asem u chu hin na. Grouping asem chu min mi tha jong khohsa talou na. Ipi ham khat ga lo a, gate kipel pa vei va ipi ham na ti ho tabang hi i gamsung uva rehab ijat ham khat a jong aum tan na. Ahile hiche ho tabang dinmun mi amaho lungthim a lou chalna na. Lungthim hi nasatah hi um ahi. Hijeh chun lha thum sung, lha thum sung, lha thum sung ho lah ho hi i soi tah sin dan le lha thum jou le anom tauvin amaho jong hin na. Asin dan nop tan. Lha thum masang a hin amaho hi alunggel u chu subject pen u chu jam hi jeng hin na. Pathen thu ti kiseipeh a jam ding hi. Lha thum masang a chu alhangpi a na. Abon chu hi jong le lha thum masang chu mihem alhangpi uva alunggel pau kamet dan a hi jam ding hi. Botdoh ding hi. Iti ding, kati ding ti chu ei jing e. Course hi la. A course pa hi lha 12 kum khat na hi. Kum khat na. Oh, kum khat na. Ahile, thil khat chu kibol lai le, ministry hen lang ipi jong le, dan le mol um chi ahi na. Hiche nangho ministry a hi, hiche center a hi dan nanei diu ahin. Inmate chu ipi ham hiche BTL dan toh kitoh louva, chonval, ahilouva, ahile, hiche dan toh kitoh louva thilbol aum a ahile, amaho chu itobanga neipi ham, naseisah uvem? Iti na control uvem? Hiche control lampang hi. Gotna napeh uvem, ahilouleh nahil tho uvem? So chu them khat. Adih e. Hiche hi poimo tah ahi in. Abang khat chu parents ho hin. Icha phatna ding kikoi mal in navei ve. Na. Khuti na khat ti ve ti chu. Ahinla amaho parents ho lut, sei jouse chu akilah kit na le ministry chu iti diham ti chu. Kouna chang le kouna chang lou khat lunggel chu na. Hia chu Pathen kidong koma ahile i kilo ham ti chu. Nasatah a kidong ahi. Lhangpin kin kan vet dan in hin vang hin amaho hi. Mola vei thei hi percent hi khuna le mola vei a gim ding hi percent lhomcha ahi bouvin na. Ken jong kahet them masang chun bul til a hin. Mola hin vei kan kivei ju tingpum na. Tingpum ngan hi kajo ahi. Ni chi kakivei, kakivei jing uvin ahile kagel gel le. Amaho psychology hi chi khamthei bol hi kan metdoh na hi nai, kan metdoh na tukum. Lang, kum thah sung hi ahung hi bep in na. Chapan kaven ahile, mol jah hi phachom poi ti kan metdoh na chu ipi ham tile. Mol ijah jah le amaho sel jona hung um tan ahile. Hichen, amaho category dungjui a hin ipi ham asuhkhel lou punishment pa hi. Na, A grade ti hi, A grade hi kakoi jouvin. Asang jep na, B, C tia kakoi uva. Asang suhkhel pa chu hiche abol ding hi. Ahile abana suhkhel pan chu abol ding ti chu punishment pa chu chom le khat kabol ta. Mola kivei kiti ho imo chu um talou. Folk jump bol ding ham, na, ahile up down bol ding ham, latrine a suhtheng ding ham, bu bel me bel ho nena lhi ding ham, ahilou le. Ipi ipi abol ding ham ti chu athah thah hi chu um jing. Hiche chu ama suhkhel dungjui a chu asunga hin, amaho inmates a hin leader hi mi 30 um kit hi. Leader hi phatea hiche hi, ipi ham election kichi a na. Elected member kiti uvin amaho chu hoitah vote na ti khat na amaho chun a lead uva, asuhkhel khel chu amaho hin. Hiche asuhkhel dungjui a hiche punishment chu asunga kipe jing u. Security in kakipe talou. Security chu hiche lang punishment chu. Security in punishment ahin pe thei ho chu high level lang ho. Hilai mun kidel kiphal lou. Hung kidel a hung kikhen. Chu chu security in ve. Na, mola vei tete ding. Lou thei lou chu chu. Chu chu hi kit lou le mi hi kiting jou lou ding na. Chu chu. Security in avei ho vang chu. High level momo vang chu security khut a ahin pedoh jou sung lang hon. Achi lou masang chu asunga achai thu thu jing u na. Kivei jong kiumsah talou. Hiche pa chu kicontrol dan pa hi, ikhel jap jap a le aphai tin. Kan khel a mol kajah dau hi alen up jo in na. Mol akijah a le hin seisa ha jo uvin akimu e. Kijep hi, Bible a jong chu aphal ahin, Solomon in. Ahinla, mihem hi hina kibang lou chi akihi in, jep ma pha akium in, ol le kang a hila pha akium in, i o asan louva ahile phalou jong kium in. Hitabanga chu hilai jong hi mi hina jat chom chi um ahi toh kilhon ahi. Ama hina toh chuteng le abol khel nau dungjui a thu, asuhkhel u a level dungjui a hi punishment ape uva. Alou thei lou. Hiche central dan chunglam pi a bolkhelna sangtah nei ho vang chu alou thei louva, jepna, gotna chu kipe ahi. Chuchu amaho muda jeh hilou, anem uva, lungmong a um uva, chuteng le hilai muna kona ahinkho kisemdohna ding joh ahi. Hiche jong chu ngailutna a kona kibol ahi ti chu director pa kona ijauvin, kipa umin chomkhat kichol u hitin, ajoteng le kihoulimna hi chomcha khat aban kahin jom kit hon ding hin, chomcha khat rest galau te. Hia chu pengthah lou ho tahsa kiti hi, thilha ten kachenna ka in ati ahile, pengthah lou, Jesu neilou ahile, natahsa hi thilha sanga hon jong anopna kichepna anei thei tahsa ahi ti hi kasei nom bouve. Ahile, ikihoulimna chu aban jom kit u hitin, lunglut tah in aban na ngai kit un lang. Ministry, hiche Rehabilitation Center Ministry nabolna hi keng le kang a sah le lhang a kon hen lang, chuteng le houbung ho a kon kahepoi, ahilouleh gamsung, namsung ho a kon a hi tilkhouna ham ahilouleh support, ichan geiya nan support uvam, nalunggel, nakinepna tobang ham, ahilouleh nakinepna sanga sang jo a hi miho hin nan support uvam ti chu themkhat nan sei thei dem? Insung mi a kon hijongle na, koi a kon hijongle. Support ti lang vang hi abul tilin hin support lang vang akiha mu poi na. Kipat til got ni hin kakipat ding jong hin loi le pai hen lang chule insung mi a kon jongle support hilouvin, ahilouleh amaho a kon a kijapin chu bol hih in, chu nabol a le najo lou ding ti chu ahi jing in na. Chu bol, nabol a le najo le nanga kon a lhepna hung hin tin, jo jong najo lou ding ahin, nanga dinga in chenman na hin tin, lhagao a jong lengvai na hung hi ding ti chu nasatah a hi kija chu ahi pen in. Ahi chu phat in chu ken jong ka phone jouse, koima teng phone jong kakeu tapon, phone jong hita chu silent, ipi ham, kachoi tapon lhani tabang sung hi na. Loi le pai ngai tahtah, insung mi ngai tahtah jong min isei, ipi ham, ansei ho jouse chu eia lhahsamna ngen chang thu akija phat in chun ken jong phone jong kachoi pon chomkhat sung chu na. Kan boldoh phat hi inauguration chan ni chan in jong hin nasatah in chun vetset in chu akium thou ve. Ahi chu mi support behseh lou chu. Tulai chu inam sung uva chu ihet diu ahin. Thilpha hin gong khat chun ipi gong jongle support sangin eihon kaina, ipi ham, suhthaset ding ti hi nasatah a ichepi dan hi akilang thim kasa in. Ahi pi le cha chu mihem khat chu commitment hoitah nei khat kiti chu, chu a chu thaset ding ahipoi. Pathen toh kikah pa chu ken kaha vet jo in na. Pathen toh kikah pa chu akisuh pou le, vannoi mi hin vet in chu itobang hijongle khoh kasah lou jeh a chu Pathen jal a chu kana chen ahile. Ahinlah tu ahung kiboldoh tahtah phat in chun mi ijat ham khat vang chu Pathen jal in chu support ahung kimu kit in na. Ikhat, houbung lang ahin, ahilouleh Lam chom chom a loi le pai a kon jong support nasatah a hung kimu in, tuchan jong hin mi gamsung hi mi ijat ham khat in na, gelkhoh neitah support jong hi aum in. Hiche abul til a sang tulang hin support hi kihou jo e ti hi kaga phondoh thei hinte. Sem, thil semphat ding lah a hi, asesa semphat kiti hi koiman abol nom lou, ahahsa pen khat ahin. Khamthei in asuhset ho hinkho nasem nauva hi, tilkhouna lam, support na lam jong Pathen lungset in nakipat langa chu nangailut jeh uva jong chu nason lel u jong maithei in na. Ahile tun Pathen lungset in hitia ana gel ho jong chu tun na support in, supporter le hung pang tauvin na. Ahile ipi ham thilpha bolna langa hi nangin jong thilpha nabol ding chu, bol jong nabol in, midang tamtah chunga. Ahile nang ministry a hi, hiche central mun a hi, houbung min, society min ahilouleh organization min a hi, hiche central kithopina ho hi, anchang kahepoi, ahilouleh me kahepoi, ahilouleh ipi ham ministry min a hi hung visit, thilpha hung bol ti ho hi um am? Hiche chu atam e. Isei banga chu abul langa chu um be lou hin, hijongle na. Pathen mapuina chu ahung kichan a, halkhat min an vetna, o, tua vang hoi thei ta tia pat in chun houbung henlang society level henlang na. Organized level a jongle itin chun khat le ni vang chu um thou e. Um poi kiti ponte chu, anchang ahin me ahin. Ipi ham poimo asa sa u chu amon ajo kham kham chu ahung thou uvin. Kipa thu chu ahung sei thou ve. Kipa um in, eiho nam sunga hi, ngaichat pen chuteng le thilkhoh pen tah hi kitilkhouna. Chuteng le, in atohna kijapeh to ding, chuteng le kisupport to ding, ahat lou khat jong, suhthaset hilou, suhhat ding. Hiche hi inam sung u society uva hi ingaichat pen u hi toh kilhon in lai hiche ministry jong hi, king le kang sah le lhanga hiche toh kinai houbung min hihen lang, chuteng le society, chuteng le ministry min hijongle thilpha nana bol nau chunga tuni hin, nachung uva kipa thu kisei in, Pathen in naho jong phatthei naboh untin. Amen. Mabana jong hiche, BTL, Back to Life Rehabilitation Center mun hi i support jing diu hi Pakai mina i kitem nau ahi. Amen. Ahile i metcho hi asunga mo hi, hitia hi sun nilum a hi insunga hi, ju hen va hen a vo va banga hi, namo hen nilum jeng u ham, pot lou va na. Hitia chu bu aneh u le lum uva, ahilou va, ahile, hitia chu nilhah amo nga jeng u ham asunga hi, jingkah a kona nilhah hi, ipi ham, iti na kimanchah piu ham, Pathen thu lang hihen lang tahsa thu lang hijongle, na kiman khom dan u themkhat mi ho het dinga nan sei thei ding ham na. Worship service ho iti na bol uvam, Pathen thu a kihilna chuteng le counseling, hihen lang ipi jongle, nikhat sunga na kimanchah dan hi na, themkhat in sei u. Ele. Ka kimanchah dan u hi ti hi in jingkah a hung kitho hi, apung a ijakai hi, a time ho hi ka het pon na chi, in church lang hon ahet ding hin la, alhangpi khat chun, ahet kham kham chun hin khat leng. Ahung kitho lhah uva hi amon brush abol masa na brush achai chau le hen. Jingkah a warm up na PT abol uva ta chu. Kisuhal uva. Chu kichai teng le pung makhai, chi PT pung makhai chai teng le hin. Jingkah devotion kipan pai na. Jingkah devotion hi alut lut nau le di, jingkah devotion alut nau a hi, ahung kikhan doh chat nau le hin. Chomkhat Bible study abol u amon ama room a na. Ta chu abol jou tau le an an neh u. An neh jou tau le hin. Meitei te pao hi le chak tum ba ti lam na, an neh jou a imut pa kha bol kit nau. Hichu pungkal khat hoi nom ta kichol sa uva. Chi pungkal khat ahung kichol jou tau le. Hung kitho kit uva Bible study an bol u. Bible ta chu asim u. Hichi Bible sim chai phat le pungkal ijat ham phat jou phat le chun amaho hi. Hichi asim sung u chu. Chaplain ho in, hichi lai na sim di, hichi lai chu quiz um di ti chu. Hilai quiz kitetna um competition abol kit jiu. Quiz um chi. Chu kichai ta le nilhah lang hung hi ji tan, nilhah lang le chun. Games timing hi pungkal ni ni, games timing cha chu. indoor game, outdoor game, football jong akikoi in na. Chulai football pehna jong um in, ahilou le carrom ahi in, ahilou le jat chom chom ho thanop nop na hi cha kichim u. Akichip jou teng le chun kisuhtheng phat, hung kisuhtheng jou tah le an neh phat, an neh chai chai le nilhah worship service phat hung hi. Nilhah seh. Nilhah seh. Worship service kimang in tin. Hiche worship service akichai teng le amaho hin maicham chom hin ama room, ama room a sem kit uvin tin. Hiche ama room, ama room a maicham achai tah le chun light off. Pung 9 chet chung hi jin tin. Kei vang chu kasei bang chun time, a time schedule pau chu kin hiche chet chet tin chu kasei thei pon na, ahinla alhangpi a akivaipoh dan, kakivaipoh dan u chu jingkah kithou a pat na jan chan chu hitia chu kakipoh u ahi. Kipa um e. Ahi chu mihem khat insunga mo ahen nilhum chu hithei lou ahin na. Pathen thu hijongle, chuteng le amaho thanopna lang hijongle, games and sports lang hijongle na. Hitia hi sun nilhum a hi busy tah a hi um u ahin, ahin amaho atahsau khamthei bol kiti chu abol lou toh hahkhehna kikhe ahin, hiti chun kicholna ding phat ho jong phatah kei chan agonpeh uve ti chu Director pa kona ijauvin kipa um lheh jengin, hiche ministry nabolnauva hi na future plan Director khat hina a, mabana ipi tohgon, bol be ding, lam be ding, chuteng le sem be ding hijongle, na future plan hi themkhat nangin secret a mi hetlou dinga nalungthima nakoi jong um maithei. Seidoh ding, chi kisei le phaponte nati jongle, imai in lang. Ahin miho het dinga pha nasahna, phondoh thei dinga kilom, min ahet jongle akipapi thei ding na. Na future plan um a ahile chu themkhat nan sei thei diam? Chi ministry chungchang a. Sei thei nge. Future plan hi tamtah chu nasei ma ban, mi het thei ding jong aumin. Het thei lou be ding jong aumin. Itoh jou phat la het ding aumin. Itoh masanga seidoh la boi thei ding um hin na. Ahi chu chu hen la, lhangpi a kin jong phamo behseh lou ding ho se, kagel ho chun sei lang. Inam ho hi kaven ahile, tun hin chapang adehset a teenage ho hin na, teenage hi nasatah a hiche khamthei a hi boi ta chu. Achutah le teenage a hi education lampang a hi vet na hile class 8, 9, 10, 11, 12 sim lai ngen hi chu atamjo hin na. Hichu chu kaga ngaito le nam sung hi gap hi sao tah, generation gap hung um dia kamu chu. Ipi ham tile hiche education line a hin na. Hiche ipi jeh ham chi khamthei a kona hi mi tamtah hi khamthei ngol lei tah jeh chun. Ahile, generation pau hi Kukite hi kaga ven ahile, adehset na eiho Manipur sunga hin na. Hiche khamthei a hin nasatah a che jeh uva hi, mabana lekha them nampi a dia kineppi um tahtah semdoh ding hahsa hung ding akilang thim tan. Mi banga tam jong ihi pouvin na. Hutia mi banga chu alakh, alakh, a crore a sim mi population jong ihi pouvin. Halcha bou hiuvin mi tate dinga chu. Achutia le emo eiho hin nasatah hi, ithei topsa a vaijapi in jong lekha sim, education hi ipoh imosah u pen u khat jong chu ahin. Ahivang ilosapna pen diuvin kamu in. Hijeh chun kagel in. Hiche lai rehab a hi akikoi u hi, lha thum jou le namo hin, ipi abol thei talou chu. Normal ji tau chu. Cha chu, hiche coaching institution khat hilai hon ding. Coaching hoitah chu nunglang hin, alentah khat JCB in hapta ni lang JCB kagoi in kasun lentah khat na. Ground jong chu kasem uvin. Chule in jong cha chu coaching center khat, education department khat hoitah koi ding. Hilai a mo koi jing a, ahilou le mo hen jing a, apotdoh le imacha phatchompi lou diu chu kadei poi. Class 9 a hung lut pa bang chu ama school min a chu board exam chu gatou thei ding. Lang tah school toh kiline ding. In lang a coaching lahpeh ding. Na, mo umsah lou diu. Lekha simsah tete diu ti hi ka plan vang hi nam mite het dinga nasatah a hiche ka plan pa hi seidoh thei pen in kamu in na. Hiche kidam a le hiche, before Christmas masanga vang hin si lolhinna hite ding na, hiche semdoh te ding ti tupna tohgon jong chu akichepi in committee in jong akisei lha ahitan na. Committee in jong hoitah a hiche chepi dingin, hiche a hi kona chapang hi itiham khat isem lou le, hithei lou ta, inam sunga boi tai, ti chu ahi in. Ajaga amun amol in Pathen jal chu kei a, hi atu ahi jeh in chun na. Mun neo ahilou jeh in chun, a playground ho jong hoitah sempeh ding u. Amaho hiche langa education department chom le khat a semdoh a, amaho chu achom mong mong separate a chom a koi kit diu. Na, worship lang chu jan nilhah ham jingkah ham khat a chu gop khom jiji diu. Adang se vang chu le separate hi diu. Na amaho tia hi um di. Hiche a chu lekha sim lampang kaha gel kho in na. Ajeh chu inam sung u future pau hi vet a le. Chapang lekha them jing ikineppi ho jouse ding chu. La rehab ma lekha them lou isu diu chu dih talou hin na. Rehab ma um vang chu, a rehab ma chu um khom vang chu lekha sim mo ahilou jeh a lha thum jou le mi amaho normal ji tan na. Bamai kasa ahi. Cha lekha sim sah ding, oja hoitah koipeh ding, coaching hoitah lah sah ding, ahivang chu kum ni kum thum chu hoitah chu bol uva le, lekha simdoh jong hi ding. Na, achuti le tahsa jong lolhing ding, lhagao jong lolhing ding. A lhagao jong chu kum ni kum thum chu chilai lekha sim toh koma um a la umdoh pa chu. Iti jong le cha chu suhdoh tete le tiang chu tahsan jong kakinep nei khat ahi jeh chu chu future a plan nasapen a kigong khat chu hin. Adang jong akigong a um hen la chu seithei lou na. Chu chu seithei pen a kagon pa kan sei hin te. Kipa um in kei jong khamthei camp kiha man loi khat kahi in. Muntin gamtin a, central lah hihen lang, chuteng le area a hi khamthei camp hi kaha bol in. Hiche khamthei bol ho atamjo hi, mipa jong umna ahivangin atamjo hi khangdong atam in. Hiche khangdong lah a kin a jong chu teenage lekha sim lai, lekha sim thei talou, lekha sim jou talou. A future a dinga jong kinepna nei talou. Khangdong tampi aumin, hiche hi ken jong kana puhnat jing khat ahi in. Ahile central a um ule, akhamthei toh kikhen ding chu central in aha boipi in. Ama ban diu hi a future hi ima um thei talou ahin. Tuni hin ken jong kana puhnat pen tah khat chu hilai a, hiche BTL center a hin future plan ana um khan ahile, ikipapi uvin, amaho jong Pathen phattheiboh intin, ana tongdoh untin, khamthei in suboi jongle alekha simnau boi louva, hikom mun a hi, central mun jong hi ding, khamthei toh jong kikhen ding, chuteng le lhagao kihuhhingna mun jong hi ding, maban kit na chu, alekha simnau jong akijop theina diu mun chu. Tuni a hi future plan ahin, alolhin theina dingin jong, taonan ana kom u hite ti chu Pakai mina ikitemnau ahi. Amen. Achaina lam jong hung hitan tin, hilai a um imitcho parents ho hi, hilai a course alhin teng le, kum khat alhin teng le, imitcho hin lai hi adalhah diu ahin. Ahile, in alhun teng ule, anu le apate, chuteng le insung miho hin, hilai a nahon kum khat naboipi uva, nagentheipi ho hi, in alhun teng ule, anu apate hin, hiche ho hi iti sin leu, khamthei a kona hi kikangse paipai thei diu ham ti hi, nangho a kisinkhom nahi uva chu nahet diu ahin. Hia chu a parents, anu apa, chuteng le insung miho hi, hiche central mun adalhah teng ule iti ana sin leu, ahinkho hi phatoutou ding ham ti chu themkhat, anu apate advice nabol nom aum a ahile themkhat nasei thei ding ham na. Oh. Akhoh tah, hiche dinmun hi ahin. Inam sung uva hi akhoh penpen pang chu ahitan hiche. Hiche langa in nasatah hi, kum khat sung kathei poi na, lha li lha nga kathei poi, lha ni lha thum kathei poi. Pathen thu a nasatah a kipui pa hi in ale lhun phat nung le mo hi kigelsetna hi hou chu. Mo hin gasei dinga chu mi an dalha in langa hi, anehna mun, aloi apai tohtohna mun, akimuna mun, ijakai hi mi. Alungthim uva chu um sang ngen ahin na. Hia chu hiche khamthei hi, ihon khaini beri nu le pa te hon jong gasei dinga, kuva beri jeng jong apa poi te, apa pastor evangelist ijat kisei vang, angol jou lou chu. Angol hahsat dan hu. Hiche nisa kiti chu, nisa khat kiti chu, itahsa na, ahilou le ithisan a chang ahi jin chun. Hiche pa hi, lhangpi a mi amaho amang lou ahin. Mang deh lou ahi jeh a hi amaho hi control na thoi pen tah a control doh ding tia le hin. nu le pa te hin kilhakangpi lou di aphan na. Kilhakangpi lou, kilhakangpi lou di ti vang chu koi chu aphat jouse a chu gancha china kiching thei kit lou chu loi le pong china kiching thei lou. An a khao kivot thei lou ahi jeh chun na. Ahile chu chu ipi lampang chu ibol diu ham tile. Amaho vang hi thudih a houpi di. Jou kiti mong mong chu hithei lou. Jou sei lou di amaho hi. Boi hiche hi thutah cha cha chu sei ti na. Abol ding jong adih cha cha sei ti. Ibol ding in jong nu le pa hi a chu ibolpi jou ding ho sei ti. Ibolpi lel di sei lou ti na. Ijo ding cha cha sei ti ama thutah kihoupi dingin. Maicham phatah sem jing di. Houin a phatah pui jing di. Ajeh chu sia pan ahung potdoh pan in Bible sim thanom nalai uvin na. Ahilou le maicham kasem a tao jong chu mi thanom nalai u chu la. Houin kakai jong thanom nalai u hin. Hiche pa khu amaho a kona khu ipi ham thasetna hung um masa nu le pa te nasatah guide bol ding na. Hiche a kona khu, kum khat kathei, kum ni kathei poi guide nasatah bol vang hi apoimo kasa pen in. Hiche dinmun hi nu le pa te lah khel jeh uvin, nang hi nakisin sin jongle hoi, hoi ham dan a dih ji poi na. Neo lai a camp a che le inu ipa ten acha in thapiu. Ni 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 thum jou le nang jong camp a kapeng tha tai nan tin ati phat le iset bolna ho jouse in houna pau la ilungthim chang hin atoh kha behseh jin. Kapeng tha tai nan lim lim jong peng tha jong nahi kai poi antia hiche in kihouna pa ho kipohnat jeh chun. Geilou geima kigei kit jin na. Hiche chan dinmun hi amaho jong um thei hi uvin. Amaho rehab a sum ijat kachai a, kakoi a, kaboipi a ti sei sei ging lou ding na. Na lhagao hinkho ding gelna, na tahsa hinkho ding gelna kin sum le pai jat na rehab a kakoi a. Mi soh a ka um a, nei le ngai jat katun mang a, nang hinkho phatna dinga kabol a, nei tina lai ham ti vang kamchom ha jaosah lou ding. Ngailutna pa hatah hetsah angai jin na. Ngailutna pa hatah amaho masanga hi nu le pa ten sukhel jongle ngailut got tete ding. Khatvei tou cha kapotdoh a loi pai toh a kakivop a le. Nang jong kamit nalhum te ti le lou dingin na. Boi apha e, naloi napai toh nakivop ahi e, houin kai che taute ahilou le Bible sim khom sim taute, maicham sim taute na ti joh hi. Ahung che khelna ithim mo a jongle ilou ama chu na. Phosal masat lou dingin. Ilou a ama chu nem hiu a kai eima langa kailut dem ti joh a. Nu le pa ten nasatah pan ilah diu hi kadei jin. Hiche dinmun hi ilah khel jeh uvin mi tamtah apotdoh le abep bep thah hi atam in na. Hiche hi nu le pa ten jong nasatah igamsung uva hi chapang khoukhah dan hi, ipi ham ijolal nau hi atam thim i kin jong kamudoh hung um in na. Chua konin hin chate hi idoh a le ahung le lut hoi doh a le. Kanun hita. Amaho chu alhangpi a hetsah uve na, chalak jai hiuvin na. Pansahna ding hou uvin. Hitia hi um jiu, hita um jiu, kai ti bol kit chu ti chu, abai, abai chu amaho chu, hijongle, hiche apansahna thei diuva chu, umlou phat ngai chom khat ri chu na. Amahon asei thei uva chu, ijou jong seilou ding, hou jong houlou ding ti hi, deisah pen hi. Kipa um e. Chate chunga mopohna hi nu le pan midang ipeh son theilou. Pathen in eima chunga mopohna koi hin. Hia chu, tunia ichateu kimkhat dinga naji jong himaithei, nacha jong himaithei. Hilai muna ikoi ho jong hi. A course khat chauh ma ahile kum khat ahin, kum khat kal chu um jongleu sot behseh chu umlou diu ahin. Ahinkho uva atamjo a chu nu le pa toh kisin ahi jeh a chu aphat tahtah na diu hi nu le pa ten mopohna tamjo inei uve ti chu Director pa kona ijauvin. Tunia dinga kihoulimna achaina, kathudoh jong achaina pen hung hitan tin. Nam mite chuteng le lhang sung, area sung chuteng le, inam mite henga hi nakipana, director khat hina a kipana nanei jongle, kipa thu nasei nom jongle, seiyin lang. Anina a chu, i society, inam sung uva hi, hiche ministry nan run na a hi, ahoilou, namu jongle, hiti jep le hoi inte, ahiloule, hiti jep le pha jep inte tia, nagel um jongle, tuni hin nakipana hen lang, nadeisahna hijongle, tunia ikihoulimna achaina jong hitan tin, tunia hiche video, kihoulimna ana ve ho jousen ajah diu le, nam mite til, natilkhou nomna, naseipeh nom, chuteng le nadeisahna um jongle, phat hin mangin lang tunia dinga ikihoulimna achaina jong nahitan te o. Nam mite henga hin, kadeisah le ahiloule kahetsah nom atam in, tam jongle, abonin chun seijou jai pong katin. Hiche hin athupi dehset na kin kagel khat kana pohnat tamtah lah hin. Ichan a rehabilitation center khat hin hong kiti hin. Pohnatna jal a kihong hi midang vang chu kahepoi na. Kei vang chu kapohnatna ka burden pa jal a chu kanei kangah jouse kichai kahi na, themkhat a sei ding chun. Nei sunsun inu ipa kona gou kinei sunsun neo khat khat them them ho kichai kei a chu kibol ahi. Sum le pai lut lou chun na kitong thei lou hin. Hiche pa hin, ipi ham tile, inam sung uva hitobang dinmun ito vang uva hi, atoh achang ho, chulai a hong um, hiche center mun a hong um kiti hi koima chacha hi anomsa vang aumpoi. Officer cha hi, atamjo hi officer cha ahile vang chun na, sponsor jong nop ding ahin na, kiren jong nop ding ahin. Ei sponsor jong umlou ahin na. A ministry a, eima in, ichangseh a hita hi, ipi ham, kihol khom a sponsor kibol ahi jeh chun. Mi vaicha atamin, mi genthei cha atamin, meithai chaga cha atamin ahilouleh. Tu gal lai hi toh kilhon in aji thi asuhna ding thei talou, ti jong kikoi. Apa thi ta, anun alona ji thei talou. Relief camp a ama kona hung kithah lutna. CSO ho in line an lah vaichi na boipi angai ji ti ho chu kida thei lou. Na, nampi a dinga chu kinsuna ding na kitong ahi jeh chu chu jong kida thei pon. Hiti ho kivekol hi atam mama jingin. 210 sei 80 kakoina lah hin. Lhangpi a chu gavet ahile hin. Free a kikep ahilou le kin. Gasei dinga cha, ipi ham avon ho them jong kachohpeh chan gei jong um nalai hin na. Aneh achah ding ijakai ti talou avon jing jong hi a inkoten sponsor ding umlou mi jong um chu inam sung cha. Amo tah khat chu. Ahile chu achun ichan a chu kei chu. Ichan a chu kei chu, ipi ham, lhinglel ding kahi tam ti chu, mi tamtah in ihethem pouve. Parents ho chun kacha kaga koilut na le chun, alo, lo, lo, tauvin ti, lha 10 le lha 2 chang kum 1 chang pilou jong um. Lha 4 lha 5 chang pilou jong um. Api thei ding jong chun, kisei nam nam han kipi da tete. In jong ivet a le, inam sung dinmun hi ivet a le, hoimo behseh jeh a chu. Mi vaicha ahiu kihe in, akihethem in. Alha fee jong, monthly fee jong hi alhom thei penpen a hahsa pen jong jo thei dia kibol ahi na. Hiche 4000 chu iga vet a le. Dukan a. 4000. 4000. 4000 na. 4000 li chu imacha ahipon na. Tule anchang bag khat 2200, 2300 chu hilai a. Drop mang bol uva le. Achutia le hin, pum lhina kilhing lou ahi ti chu hetsa hin, worker hijat kigoi kit na. Chu chu pei kipe kit hin. Koimacha chu tulai a natong khat chun, sum um la chu toh thei lou ahi in, Pathen na jong. Hiche dinmun ho hi nu le pa te in nasatah in hin hethem lou na bang hi tun jong hin a course chai ta a lhetdoh ding um talou mi ijat ham khat hi cheng khat jong lut lou um tan na. Ka ngaito na le phone a kibol a jong le pick talou um nau jong kihe talou ti ho chan jong um ta. Hiche a hin kei nasatah in ka lungthim hi atong kha in chule ka hina jong hi nasatah in ka gimpi mama jing in na. Ajeh chu sum le pai chu mihem khat in sum le pai a hi, ipi ham, na kitong ji a, ahilou le thil kilam a, ijakai chu aphat ding dia le sum lut ngai hin na. Sum um la chi thei lou ahi in. Chu hi hethem pouvin. Chukit le, ami hin mi atam um ji ahi an vet a le hin. O, sum ho tante, an ti ji in na. Sum le pai tamtah nei tante, ahilou le, ama hi, hijat hin pudoh le tin hin kisei le, hithei inte ti ho hi ahung um ji phat le hin. Inam sung uva ka deilou pen hi, hiche hi support kingaicha hin na. Support tah sangin hin, iti ham alhangpin khat le ni a kon in hin ngaimo tahtah hi akisa ji in. Hijat chu nan podoh lou a le, hijat chu tarik hijat ka hijat hi sum hijat dangka hijat nan podoh lou ahile. Vang chu nomo sa, ikiti ji phat le jong, ikigelna lou lama thil hung lhun phat in chun jan khon jong hin kilum thei ji poi na. Akigel ji in abang le imitlhi lonna atam ji in. Hiche mun kiti hahsat dan dan hi nasatah sun le jan a hi kigel ahi in na. Aman, ipi ham, hahsatna chungchon, hahsatna in bepi ji inam sung uva hin. Hijat hi nan podoh ding, khujat hi, nan podoh la le, nan ministry jeng jeng kikhah the ti chan gei kamchang jong kaja tan ahile. Phamo kasa mama jing in inam sung u dinmun hi. Kin puna jong leng, ele, ipi ham, ahethem lou a jal a hi o, ministry hi kibol da ngap ding tam ti chan gei jong in gelna chang ahung um ji in. Ahinla achu hi Pathen jong phasah lou jong hin tin. Seitoh thei dol ahung um kit ji in, akiseitoh in na, tin chu akibol ham ham in tun hi akichen. Ahin hiche anam mite henga kataona nom pen tah chu ahile, tuni in hin inam sunga aboi tah jeh a hiche ken jong kabol ahin, loi le pai ijat ham khat jong abol ahin. Hiche rehabilitation center ho hi, ka demand a ipi ham hijat hi sel, hijat napohdoh ding ti sangin hin kei vang chun, ipi ham, ka anchang ho bing jong godown a neh lou chang anchang, bag a sang sang kuntal kuntal a godown a um ahin. Keiho neh ding theilou beh a kaum nau chang ho tam chu. Hiche chan geiya chu gentheina kitoh ahivang CSO a hin koi hijongle na, hichun line in lahpeh beh u hen lang, o, in jong nampi a dinga nampi khankho ding gelna a, hichan a sacrifice kibol a le, amon jong hiche hethem u hen lang, seilou hin na, no a hijat ahile, ipi ham, godown a kilah thei ding ti ho chan gei jong um thei nang le, ichan a kipah ding tam na. Ikitosot thei pouvin. In, chulanga anchang bag khat bag ni tin kol ho koma man tamtam hi kidon khom jin. Nikhat a ka anchang nehdoh hi, nikhat a bag nga, alhangpi a midday ni le hin vang hin, sa kineh ni le vang hin, bag gup thing dih dih chu. Hiche chu ilou ikichol talou hi chu. Parents ho a kona sum aphat cha le hung lut theilou. Imut louna atamjo hita, ilunggel gelna hi kikung, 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 kung jing a hita, isam aphat lou cha kang, chapang cha kiva. Hichan gei chu nampi khankho ding gelna chu na kitoh apa hi, ihet them lou pa vang kapun na thim jin. Ka alah le, hichu ahet thei dol ho koma ga report na itiham ga seikhom ding kiti ho jong chu, iti jou khat le hethem lou khat a konin chu setsuna hung khom khat dam ti ho chan gei ang chu lunggel ngaito kinei kit jin chun. Hijin chun akisei nom poi, hijongle, hiche media jat chom chom a ga sei nom kasa poi hiche. Tuni hin angai phatchan le, animu phatchan in kanam mite hon, hiche rehabilitation center ho hi panpi ngaicha kihi bou ve. Support kingaicha ahi na. Hiche dinmun a din hi thil bai ahipoi. Sum le pai kamo ho jing ding ni ngaito hih uvin. Kanei jing ding ni ngaito hih uvin na. Sum le pai kiti hi, ipi ham, sponsor, foreign sponsor hoi tah tah nei jong chu um mai na. Hichu vang chu sum le pai nei nauvinte. Sponsor neilou tua eiho inam sung u, vangset jal hitam chan a khangdong nu le pa mi tamtah khamthei a hung lut ahi. Lunggel hin nia hin bol ho sese vang chu zero kahi ve na. Hiche a hin nam langa, nam sepai langa, ahilou CSO langa nasatah a kinepna kinei pa chu ihung vil u hen lang, avei vil na. Kakipah tah khat chu kamin phah dinga lom lou hijongle in ngaithem uvin lang. Hiche Kangpokpi lang side a loi teni na, panel kel ahi na hilou le ngailut na ahin. Hiche center teni hi khulanga, nam sepai hon visit aga bol uva, CC camera ho achohpeh uva, sum dangka lang lang a peh ho bang, kithopina peh ho bang chu kamu ni kamitlhi lungin na. Ache chu amahon nampi future vang chu phatah a ngai kho uve ti chu anatoh uva kileng ahin. Ahile tuni a chu ahile ipi itile chun hiche langa Churachandpur side langa chu, hiche chu lhung jou lou. Lhun le ma a chu mumo tou mo a chu ikilha ji ham. Khatvei vei le na. Hiche vang hi inampi u kikhel nom uva le, eima chang hi, eima chang seh a ding hin, phatchomna hi gel pou hitin na. Nampi kikhel, ei kikhel masa ute. Kikhel u tin hileu hen, khamthei ho jong hi, keiho hung thei, ni issue tah uva, nu le pa ten keiho support ibol uva, nampin support ibol uva le, kathao nom a le, amaho jong hi hatah phatchom diu. Kathao seh na hile amaho jong na se thei u ahin, amaho jong ha phatchom lou ding ahi ti hi. Nasatah in nam sung vision u te maban a hin kalsong khom u te, kitosot u hite, ti hi ken jong hiche mangcha a, hiche platform mangcha hi taona kahin nei hinte. Kakipah e. Kipa umin, hiche ministry ho hi sponsor jong umlou ahin. Imetcha hin, parents ho a kona jong monthly fee aphatcha kipe jou lou. Chuteng le kum lhung kei a pelou jong aume ti chu director pa kona ijauvin, panpi ngaicha jou ahin, tilkhou ngaichan, support ngaicha ahin, ahithei a ahile hitobang Pathen natohna, chuteng le inam mi khonunga manchah thei ding khangdong tampi hinkho kisemna hin, ahithei dinga ahile disturb, chuteng le, imin ho kiphaleu hen hoipon tin, hitobang Pathen natohna ministry ho lomlom vang hi demand kiti ho hi umda thei le. Tunia hi keima Pakai lhacha khat hina jong hangsan tah a temna, tilkhouna kahin nei u hihen lang. Amen. Maban a hin tilkhouna lam jat ha pan utin, kithopi angaina, kithopi u hitin, amaho hin, amaho insung phatchomna ding natong hilouva, inam sung uva khamthei in asuhboi khangdong hijat hinkho hi ahung kiledoh uva inam igam a dinga manchah thei ahung soh kit nadiu hi, hiche hi doi le tup pipen a Pathen natong ahi jeh uvin, Pathen natohna lom lom ho vang hi disturb ho hi umda le ti chu Pakai mina ikitem u hihen lang. Amen. Hiche Back to Life Rehabilitation Center Pathen tundoh hiche ministry hi Pathen in phatthei boh hen lang. Amen. Khangdong tamtah hinkho kisemdohna, khamthei a kona ontholna, chuteng le lhagao huhhingna akimu nau le, chuteng le inam sung le igam sung uva dinga manchah thei tamtah hung kisemdohna mun hita hen. Amen. Hiche a ding chun Pathen in hiche ministry hi phatthei boh hen ti chu achaina a vang iboh nau ahin, achaina keiyin tunia hiche BTL ministry a director pa toh kakihoulimna hon abula kona achaichan nave ho jouse chunga kipa thu kasei, nabonchan Pathen phatthei naboh tauhen. Amen.